Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Иҳаҩсыз амҽыша аҽны Гәдоуҭа араион иԥшьоу ашҭа Мидаратә аҿы аныҳәара мҩаԥган. Аԥҵара 14 рзы адунеи аҿы иазгәарҭоит ашьақар чымазара иаҿагыланы ақәԥара амш. Афонд «Ашана» ашколқәа рыҟны агәыҳалалратә урокқәа еиҿнакааит. Аскульптор, асахьаҭыхҩы Амиран Адлеиба ицәыргақәҵа аатит, аусмҩаԥгатә еиҿкаауп арҿиаҩы ииубилеи инақәыршәаны. Иҳаҩсыз амҽыша аҽны Гәдоуҭа араион иԥшьоу ашҭа Мидаратә аҿы ауаа даара ирацәаҩын. Араҟа имҩаԥган аныҳәа, уи ашҟа имҩахыҵыз рыбжьара иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, атәыла араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада ашәҭқәа шьҭеиҵеит ари аҭыԥ аҿы игылоу Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи аԥсуа-ақырҭуа еибашьреи раан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟақәа рымҵан. Традицианы есышықәса ҳаԥшьаҭыԥқәа, ҳныхақәа рымҵан аныҳәара мҩаԥыргоит аныхаԥааҩцәа. Сынтәа уи аҷандара имҩаԥигеит аныхаԥааҩ Беслан Чачба. Ҳажәлар Анцәа иныҳәааит, абзиа рымазааит, қәнага иақәшәааит, ҳҿар лахьынҵа бзиахааит. Иаҳзымдыруа ацәа ҳаҭоумҵан, анаҳәауа хәҷык гхак ҳамазаргьы ҳаҭарҵом. Шәызҭамшәо кәарала шәыҟам. Џьара гхак ҳахьма, аиҳаб иоума, аиҵбы иоума, дныҳәаҩума, дныхаԥааҩума, џьара икәым ҳахәома, ҳаццакыма, ҳамхәашәима, иаахаргьежьны абзиатәханы ҳажәлар абзиа иақәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьааит, аҳәара дахьааба Анцәа иҳаумҭан. Аамҭа бзиак ҟалеит, алахәҵара ҟалеит, аԥшӡара ҟалеит, ажәытә ҳқьабзқәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа иаҳдырбаз еихаҳаиҵаҳаны ԥхьаҟа дахьааба шәымшала, ухьышьаргәыҵә сакәыхшоуп, иҳаҭәашәшьараҿы аҳәара ҟаҳҵоит, иаҳцәыӡуа Анцәа иҟаиҵааит ҳа ҳҿы ианааи. Ҳганаҿ еибашьрак цоит, макьана ихылҿиаауа аӡәгьы издырӡом. Убра Аԥснынтәи аҷкәынцәа алахәуп. Иҭахаз ыҟоуп, иаҿагылоу ыҟоуп, амашәыр рхара иарҟәыганы, ԥшӡала рыҩныҟагьы ижьо, убри аибашьрагьы шәымчала иаангылт азы ҳәа Анцәа иҟаиҵааит, ухьышьаргәыҵә сакәхоуп. Ианцәа ду, шәылԥха ҳаҭ, иахьа уажәраанӡа аԥсуа милаҭ аазгаз амчқәа наунагӡа Анцәа иҳаиҭааит. Аамҭа бзиа Анцәа иҟаиҵааит. Аҭагылазаашьа зегьы ибзиахааит. Иахьа еизаз зегьы Анцәа шәиныҳәааит. Абзиарақәа шәзаалааит. Аԥҵара 14 рзы адунеи аҿы иазгәарҭоит ашьақар чымазара иаҿагыланы ақәԥара амш. Ашьақар чымазара змоу ргәаҭара хықәкыс иаман агәабзиарахьчара аминистрра аԥшьгарала ареспубликатә поликлиникаҿы имҩаԥгаз акциа. Иҳәатәуп, иара убасгьы Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгарала Аԥсны араионқәа зегьы рҿы «Сахар в норме» захьӡу акциа шымҩаԥырго. Уи иабзоураны ауааԥсыра хәыда-ԥсада ршьа гәарҭарц рылшоит. Аԥсны ашьақар чымазара иаҿагылан ақәԥара амш аҽны имҩаԥыргоит еиуеиԥшым акциақәа. Дара хықәкыс ирымоуп ари ачымазара змоу ралкаара. Изҭаху хәыда-ԥсада ршьақар агәаҭаразы алшара рымоуп. Иара убасгьы ақалақь аҩныҵҟа еиҿыркаауеит ашьа аҭара аҭыԥқәа. Агәабзиарахьчара аминистр иҟанаҵаз аԥшьгарала ареспубликатә поликлиникаҿы имҩаԥган ашьақар чымазара зыхьуа ралкааразы акциа. Иҳәатәуп, шьыжьнаҵы ршьақар гәарҭарц азы арахь иааиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 30-ҩык ишреиҳаз. Урҭ рахьтә ҩыџьа ршьақар шыҳаракыз ааԥшит. Ари ачымазара шықәсыла зцәа иалоу ирҳәоит иара рыԥсҭазаара ишахәҭакхаз, иааиԥмырҟьаӡакәа ишахылаԥшуа. Сара ари ачымазара сыднагалеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит, аха раԥхьа ианынцәырҵ инаркны, иаразнак амаршәа кны, сахылаԥшны иаазгоит. Иахьа уажәраанӡа агәырҟаҵара саламгац, ахәшәқәа рыҟаҵара саҿуп. Еиҳарак зегь зыбзоуроу сара сыхәшәтәҩы Кәыбраа Иули Наур-иԥҳа лоуп, избанзар уи лоуп зегь раԥхьаӡа игәазҭаз сара ари ачымазара шсыхьыз. Исҳәар сҭахуп, адунеиаҿ ирацәаҩӡаны акультуратә усзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ари аҩыза ачымазара рыхьхьеит. Ҩызак еиԥш уахылаԥшроуп ари аҩыза ачымазара, избанзар уанахылымԥш, нас иаҳа еицәоу аус ахь укылнагоит азыҳәа, иара ишахәҭоу еиԥш укрыфара, укрыжәра, ианаамҭоу, ахәшәқәа ианаамҭоу агәырқәа, убырҭ зегьы ҟауҵалар, иаԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҩыза бзиаӡак еиԥш, шәышықәса уҭанагалоит. Иҳәатәуп иара убасгьы араҟа ишықәыргылаз агәыҳалалратә фонд «Ашана» зхылаԥшуа ашьақар чымазара актәи атип змоу, фышықәса зхыҵуа Асҭан Адлеиба ацхыраара иҭаразы аԥара еизгарҭатә кәалаԥ. Иара ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иҟазаауеит ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Абра еизгахо аԥара зегьы нажьхоит ҳара ахылаԥшра заҳҭо Адлеиба Асҭан ицхыраара азыҳәан. Иара имоуп ашьақар чымазара, убри иҭахуп аппарат ашьақар аҩаӡара аилкаара азыҳәан. Уи еиԥш иҟоу аппаратқәа иоур, иара иԥсҭазаара даараӡа иарманшәалоит. Алшара рымоуп агәаҳәара змоу зегьы ари амза иҭагӡаны аԥара ахы рыԥхьаӡаларц абра иқәыргылахо аԥара аизгарҭаҟны. Иара убасгьы Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгарала ҳреспублика араионқәа рыхәҭак аҿы хымш ирылагӡаны «Сахар в норме» ҳәа захьӡу акциа мҩаԥыргараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сҭампылтәи амҩадуқәа руак аҿы иҟалаз арҭҟәацра иахҟьаны иҭахеит фҩык, ааха роуит 80-ҩык инареиҳаны. Ахҭыс инашьҭарх, ари терактуп ҳәа аҳәамҭа ҟанаҵеит Сҭампыл апрокуратура ахада. Амчрақәа ирдыруеит ацәгьоура ахыҵхырҭақәа ҳәа аҳәамҭа ҟарҵеит азнихьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа гәалсра дула ирыдышшылоит ацәгьоура иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз рҭынхацәа, агәабзиара рзеиӷьаршьоит ахәра зауз. Официалтә хыҵхырҭақәа адырра злаҟарҵо ала, Ҭырқәтәыла анапхгара ирыдрымкылеит еиду Америкатәи Аштатқәа атеракт инамаданы иҟарҵаз адышшылара. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Реизара ахԥатәи, аԥшьбатәи ааԥхьарақәа рдепутат Альберт Овсепиан. Альберт Азаҭ-иԥа игәалашәара лаша ҳтәыла ауааԥсыра аӡәырҩы ргәаҿы иаанхоит. Иара диит Аԥсны, акыраамҭа арҵаҩыс аус иуан. Ҩынтәны Жәлар Реизара адепутатс далырххьан. Аԥышәеи аҭакԥхықәреи змаз политикын, атәыла аконституциатә реформазы акомиссиа далан. Иааԥсара рацәан Аԥсны Жәлар Реизараҿгьы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба гәалсра дула дрыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Альберт Азаҭ-иԥа Овсепиан иҭынхацәа. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы аскульптор, асахьаҭыхҩы Амиран Адлеиба ицәыргақәҵа аатит. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Амиран Адлеиба ииубилеи инақәыршәаны. Ацәыргақәҵаҿы иаарԥшуп асахьаҭыхҩы иеиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иаԥиҵаз аусумҭақәа. Аусмҩаԥгатә иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба, аинтеллигенциа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Амиран Адлеиба иҩызцәа, иколлегацәа, иҭаацәа, иара убас ҳҭыхратә гәыԥ. Убла хызкуа, аҿыханҵеи аскульптуреи рхырхарҭала еиҿкаау ацәыргақәҵа ауаа рацәа ҭааит. Амиран Адлеиба иҟазараҿы иалукаартә иҟоуп Аԥсны аҭоурых, ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы ахҭыс хадақәа ртема. Аекспозициа аганахьала уахәаԥшуазар ибеиоуп, иаҳҳәап, Амиран иаб Сардион Адлеиба ипортрет. Иаарԥшуп араҟа иара убас алирики аромантизми зҵоу аусумҭақәа, иаҳҳәап, аԥҳәыс лхаҿсахьа. Аусурақәа зегьы еиԥшым, аха дара зегьы ирзеиԥшу акоуп. Даҽакы иламҩашьо арҿиаҩы истили инапкамҭеи. Аскульптура инаваргыланы, сара, иареи сареи ҳанеибадыр Қарҭ академиа ҳанҭалаз ауп, убасҟангьы абри аԥшшәы икон аформа инаваргыланы. Уи иара ҳа ҳҿы ус иҟан. Аскульптор ԥшшәыла дыҩыр ҟалаӡомызт, ԥшшәыла иҩуа скульптура ҟаиҵар ҟалаӡомызт. Уи, нас, усшәа акы ианҵамкәан ус еибыҳәаны иҟан, аха ари аԥҟарақәа зегьы Амиран еилеигеит, иахьа еивагылоуп ԥшшәылагьы, иара аграфикагьы, аформагьы. Ацәыргақәҵа Амиран Адлеиба ииубилеи инақәыршәаны еиҿкаауп. Сынтәа иара ихыҵит 70 шықәса. Еиқәыршәоуп иара еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иаԥиҵаз иусумҭақәа рыла. Аџьаз, анышәаԥшь ирылху аскульптурақәа 50-и, акарандашь, ахәша, арацәа рыла иҭыху 40 сахьеи. Абра заҟа жәбо аҟара ҩба-хԥа арахь ицәырган, шаҟа усумҭа ыҟоу сара ибзианы издыруеит. Урҭгьы мышкызны дасу рыԥсҭазаарақәа роуп ҳәа сгәы иаанагоит ахәаԥшҩы иҿаԥхьа. Зегь раҳа ихадоу абриоуп, ауаҩы аханатә даналага инаркны, иахьа уажәраанӡагьы икалам аакамыршәӡакәа ишырҳәо еиԥш, иара амаҵ ахьазиуа. Даараӡа ҩнуҵҟала иааҟаиҵоз зегьы дрызнеины, икылшәаа абри акы агны даанымгыло, гәык-ԥсыкала иԥсы ихы ақәҵаны, илшо, ихы дмеигӡаӡакәан иҟаиҵо усумҭақәа роуп иахьа абра иаҳбо зегьы. Иарбан темазаалакгьы дзызнеиуа ара ирацәоуп, дызхьымҵасыз атема ыҟаӡам. Апортрет ажанр акәзар, ирацәоуп ара иааирԥшыз ахаҿсахьақәа. Амонументалтә скульптура аганахьала ҳҳәозар, иаԥиҵахо иусумҭақәа. Амиран Адлеиба искульптурақәа уанрыхәаԥшуа, зыԥсы ҭоу акеиԥш иудукылар ауеит. Ишдыру еиԥш, аскульптура ԥсуеит, иара абызшәа уақәымшәар. Аха Амиран Адлеиба иусумҭақәа зегьы рхатә ҷыдарақәа рымоуп, ицәажәоит ҳәа рҳәон ацәыргақәҵа иаҭааз. Иахьа абра азал аҿы ахьыҩноу ижәбарҭоуп еиуеиԥшым апортретқәа. Зегьы ирыцәқәыԥҳан аӡәгәаҭара мҩаԥысуеит Амиран Сардион-иԥа иаб исахьа иҟаиҵаз, аҵак иамоу, ахаҿсахьа аҽеиқәыршәо, аҟазшьа аҽаарԥшу, ҳахәаԥшуазар, Аԥсны акультура, шәара зегь ҳахьӡала иҳауит, даараӡа акрызҵазкуа, даараӡа зҟазара ӷәӷәа аныԥшуа Амиран Адлеиба иаб ихаҿсахьа. Амиран иусумҭақәа уанрыхәаԥшуа, ицәажәара уаназыӡырҩуа, ииҩыз уанаԥхьо, Амиран Адлеиба зны дскульпторуп, зны дпоетуп, зны дфилософуп. Сара убарҭ азанааҭқәа, убарҭ ахырхарҭақәа ирыцсҵоит. Сара анаука аус адзулоз иаҳасаб ала, Амиран дыҭҵааҩуп аԥхьа дыргыланы. Избан акәзар, иусумҭақәа зегьы ирыҵоуп аҭҵаара, аԥшаара, агәаҭара. Амиран Адлеиба аскульптуреи асахьаҭыхреи инапы анрылаикуаз дқәыԥшын. Аныррагьы изҭаз, дахьиз, дахьааӡаз ақыҭа Ҷлоу аԥсабара ԥшӡа ауп. Иара убас Амиран Сардион-иԥа иан ибзиаӡаны анхара-анҵыра лнапы иадыруан. Иҟалҵоз зегьы асахьаҭыхҩы иеиԥш дацклаԥшуан. Аҩныргыларатә маҭәахәқәа аныҟамыз, аҩныргәы ҟалҵон анышәаԥшьи аԥслымӡи еилаҵаны. Убри шыҟалҵоз Амиран хәыҷгьы ибон, аинтерес шьҭыхуа анышәаԥшь аус адиуло далагеит. Амиран Адлеиба аҭоурых аҿы шәышықәса рашьҭахьгьы иаанижьыз иусумҭақәа рылоуп аԥсуаа жәлар рыхьӡ зырҳәо. Усоуп са изеилыскаауа, иҟалозар, аԥсҭазаараҿы иара иҟаиҵаз иусумҭақәа пату ақәҵашьа ҳақәшәаны, ихәҭоу дырны Анцәа ҳҟаиҵаат. Абжьаратәи абиԥараҿы иналукааша, ҟазарала иичаԥаз абаҟақәа рацәоуп. Инаҷны иазгәасҭоит, ихадароу абаҟа Аҟәа ашҭа агәҭаны иҭахаз ирызку. Нас Александр Чачба Шервашиӡе ибаҟа хазына. Сара убарҭ сгәаԥхоит, аҟаза еилызкаауа среиуаӡам, аха иаԥҵамҭақәа зегьы избахьеит, иахьагьы шәа шәааиаанӡа сааины избахьан. Ус имоуп ҟазшьас. Аус аҵараус аҿы дызҿума, аҩызцәа ҳанеицу, ҳаицума, чарак аҿы дыҟоума, абиҟазара дазхәыцуа. Џьара иԥылар ҟалар, акы анигәалашәак, дхынҳәны амастерскоиаҿ днеины ирҽеиуа. Ацәыргақәҵа даҭааит иара убас Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Иара иазгәеиҭеит асахьаҭыхратә ҟазара ашьақәгылареи аҿиареи рҟны Амиран Адлеиба ипрофессионалтә ҟазара шыҳараку. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, иахьатәи ашықәс иубилеи шықәсуп ҳәа шәзыҳәан, иахьа ацәыргақәҵа абра иаҳәоуп шәыхьӡала, убри аҟынтә ишәыдысныҳәалар сҭахуп, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ақәҿиара ду. Амиран Сардион-иԥа изы ари ашықәс аҵак ду амоуп. Сынтәа иара иахҵан Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Сара сҟазара хәыҷы акәӡам сзыргәырӷьо, аиаша сзыршәҳәо. Шәара сахьшәыхәаԥшуа, шәа шәзоуп са сызгәырӷьо. Абри ишәыдызгалазгьы сҟазара хәыҷы. Ус сгәы иаанаго, ҵакыла ажәлар шәҟынтә иаазгаз џьысшьо. Ус иаҳа уашьшьы ус иҟамда. Убри нжьымдырны, шәара ишәтәымкәа, наҟ ааҵрахь акәымкәа, иаҳа уашьшьы шәара шәҿахәы зҳәонда. Убри ауп сара схықәкы. Исылшаз ахәыҷы ҟасҵеит, еиӷьыз сҭахын, еиӷьыз сашьҭан, схгьы зжьон, иҵегь сеиӷьыз џьысшьон, аха ари асаркьеиԥш ухәыҷы нарбозаап. Аԥсуа сахьаҭыхҩы, аскульптор, асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы, 55 шықәса инарзынаԥшуа, зыԥсҭазаара аҟазара иазызкыз Амиран Адлеиба ицәыргақәҵа иаҭаар зҭаху зегьы лаҵара 19-нӡа уи азы алшара шәымоуп. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абар уажәшьҭа аашықәсоуп ақьиара амш аҳаҭыр азы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала Аԥсны ашколқәа рыҟны агәыҳалалра иазку аурокқәа мҩаԥысуеижьҭеи. Уи хықәкыс иамоуп ашкол хәыҷқәа ақьиара закәу реилыркаара, агәыҳалалра рылааӡара. Даҳгәалаҳаршәап иахьа иарбан мшу иазгәаҳҭо, Саид? Иахьа иазгәаҳҭоит агәыҳалалра амш. Агәыҳалалра амш. Иашоуп. Агәыҳалалра амш. Иаанагои ажәа агәыҳалалра? Агәыҳалалра ари ауаҩы дангәырӷьо, аӡәы даницхраауа. Изакәи ақьиара? Излаиԥшми ацәгьеи абзиеи? Агәыҳалалра аҟаҵара абанӡаҭаху? Ҳтәылаҟны иҟоума агәыҳалалратә фондқәа? Урҭ ацхыраара рыҭаразы иҟаҵатәуи уҳәа абарҭ азҵаарақәа рыла иалагеит агәыҳалалра иазкыз аурок. Еиуеиԥшым агәыҳалалратә фондқәа жәдыруеит Аԥсны, нас, «Ашанагьы», Араз, иаҳараӡак рыӡбахә шәаҳахьеит, уи анаҩсгьы иҟоуп, нас, «Доброе дело» ҳәа изышьҭоу, «Барақьаҭ» ҳәа изышьҭоу, еиуеиԥшым ахқәа рыла ацхыраара ҟарҵоит ауааԥсыра рҿы, еиуеиԥшым гәыҳалалра аадырԥшуеит. Сшәазҵаар сҭахуп, иарбан хқәоу рыла агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахь аԥара шышәышьҭуа, ацхыраара шԥаҟашәҵо? Ижәдыруа иарбан формақәоу? SMS ушьҭуеит, иуҭаху аԥара нас SMS ала ушьҭуеит. Акциа «Ақьиара» аурок аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи актәи абжьаратә школ афбатәи акласс аҵаҩцәа алекциа дырзаԥхьеит агәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Темас ишьҭыхын зылшарақәа ԥку ауаа, ахәыҷқәа, урҭ рзинқәа рыхьчара. Убас ҿырԥштәык аҳасабала Мактина Џьынџьал-ԥҳа аҵаҩцәа ирзеиҭалҳәеит зылшарақәа ԥку, аха убри аан адунеи аҟны еицырдыруа аҟазауаа, аҵарауаа уҳәа рҭоурыхқәа. Иагьазгәалҭеит рчымазара шырԥырхагамхаз рыгәҭакқәа рынагӡараҿы. Уи иаанаго ауаа зегьы рзинқәа еиҟароуп ауп. Ахәыҷқәа алекциа акырӡа аинтерес кны иазыӡырҩуан, активла рхы аладырхәит, иаразнак рнапқәа шьҭыхны еицлабуа азҵаарақәа рҭак ҟарҵон, уимоу, акырӡа иааџьаушьартә еиԥш рдыррақәа ҵаулан. Иара атема даараӡа дара рзы акыр шаҵанакуаз убон. Иахьа иаҳараӡак ҳалацәажәон агәыҳалалра, гәылразла, насгьы тема хадас иҳаман аинвалидра, ишыҟоу адунеи аҿы ауаа шықәынхо, зымаха-зышьаха еибгам, згәабзиара уашәшәыроу, урҭ ишрымоу азинқәа зегьы ирзеиԥшу азинқәа, нас ишыҟоу аконвенциа аинвалидцәа ирызкны шаҟа ахәҭақәа аҵанакуа, насгьы сара даараӡа исгәаԥхеит дара атема ишалацәажәоз, дара рзы ари, нас, иҿыцу темаӡам, иубоит рҭаацәа рҿы, насгьы ашкол аҿы аус шрыдыруло ари атема ишалацәажәо. Ас еиԥш акциа уажәшьҭа аашықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала. Уи хықәкыс иамоуп аизҳара иаҿу аҿар агәыбылреи агәыҳалалреи рыланы ацәгьеи абзиеи еилдырго, ақьиара ус баша ажәала акәымкәа, хымҩаԥгашьала ирыланы рааӡара. Сара сзыҳәан ақьиара уи иаанагоит ауаҩы ицхраара, иаҳҳәап, абыргцәа рыцхраара, мамзаргьы ҳара иҳеиԥшым ахәыҷқәа рыцхраара. Урҭ, сара сгәы иаанагоит, урҭ хәыҷык ҳара иҳеиԥшымзаргьы ирыцхраатәуп. Сара избахьеит ахәыҷқәа, убырҭ рҩызцәа избо аччара иалагоит. Убыс аӡәыр ианыҟаиҵо изгәаԥхаӡом, избанзар сара еилыскаауеит уи шиашам, ааи. Иаҳҳәап, уажәы Аҭакәажәык џьарантә ицозар, уи илыцхраатәуп. Иҟоуп аҭакәажәцәа зшьапы зыхьуа, знапы зыхьуа, урҭ ирыцхрааратәуп. Ус еиԥш хҭыск бақәшәахьоума бара? Ааи, сара адәахьы сыҟан, ԥҳәыск лшьапы даара илыхьуан. Сара сангьы дсыцын. Убыс ԥшьаала дцон, нас даангылеит. Иаразнак лахь ҳнеит, ишәыхьи ҳәа аҵара ҳалагеит. Ус иҟалеит, лара лгәы лыхьуан. Нас сани сареи аскорая ахь ҳасын, аскорая аандыргеит. Сара адәахьы саныҟаз, аҭакәажә адәқьан аҟынтәи даауан, слыцхрааит, лыҩнынӡа илзаазгеит. Иаалхәаз усума? Ааи. Сара иахьа даара исгәаԥхеит ҳаурок, избанзар иаҳа еилыскааит ахәыҷқәа ишрыцхраатәу, абыргцәа ишрыцхраатәу, насгьы исаҳаит аҿыц ауаа, анапы змам, ашьапы змам. Еицырдыруа ауаа? Ааи. Ааи, еицырдыруа ауаа, исзымдыруаз еилыскааит, дара, анапы змам, ашьапы змам ауаа, даргьы ҳаиԥш иҟалар ауеит. Ақьиара аурок анынҵәа ашьҭахь аҵаҩцәа афонд «Ашана» ахылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы мааҭк иадымхаргьы рыхәҭаа аларгалеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәбатәи абжьаратә школ аҿы агәыҳалалра амш аҵыхәтәантәи хышықәса реиԥш иара уажәгьы инеиҵыхны иазгәарҭеит. Арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, аҭаацәа аӡәк иеиԥш акциа рхаладырхәт. Аҵаҩцәа рнапы злаку агәыҳалалра шеилыркаауа, насгьы ари амш егьырҭ излареиԥшым Асида Малиаԥҳа лаҵамҭаҿ. Аламыс, аразра, агәыԥхарра, пату еиқәҵара, ацхыраара уҳәа арҭ ажәақәа лассы-лассы иуԥылоит ахәыҷқәа рнапала еиқәдыршәаз иҭырхыз асахьақәа рҿы. Усоуп ахәыҷқәа ишеилыркаауа агәыҳалалра. Зыразра ҳәаа змам ахәыҷқәа агәыҳалалра амш ҷыдала рҽазыҟарҵеит. Уи еиҳа алацәажәара иаҵанакуа шырацәоу аҳәара анаҩсгьы аус ду рнапы аларкит. Рырҵаҩцәеи рҭаацәеи рыцхыраарала еизыргаз аԥарала иаахәан хкы рацәала афатә. Уи ззыҟаҵаз аматериалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу, ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа рзоуп. Ашколи агәыҳалалратә фонд «Вместе» аимадара рыбжьоижьҭеи шықәсқәак ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны ашкол хәыҷқәа изныкымкәа ацхыраара ҟарҵахьеит. Сара сзыцхыраауа ахәыҷқәа зан дыҟам, ма заб дыҟам роуп. Иҟоуп зынӡак зангьы дыҟам, забгьы дыҟам. Афатә нас зыҳәан хәыҷык еиҵахоит, ахәшәума, маҭәоума, иахьагьы ахәыҷқәа ирылшоз зегьы еидкыланы, 26-ҩык аҭаацәа ацхыраара рырҭеит ҵыԥх ахәбатәи ашкол. Сынтәагьы нас гәахәара дула исыдыскылеит, иансарҳәа, сынтәагьы ҳабзыԥшуп, бааи анырҳәа, сааит. Ацхыраарақәа рацәаны иҟарҵахьеит, ашықәс ҿыц аангьы ахәыҷқәа ҳамҭақәа рзыршахьеит, ахәбатәи ашкол даара исыцхраахьеит ирацәаны. Сима Бебиаԥҳа ишазгәалҭаз ала, зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара есышықәса еиҵахоит. Аха ашкол иҟанаҵаз ацхыраара даара акраҵанакуеит. Лара ҭабуп ҳәа ралҳәоит аус аԥшьызгаз, иахаҵгылаз, иназыгӡаз ашкол анапхгареи арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Агәыҳалалра ҳаԥсҭазаараҿы ҭыԥс инықәло, уи аарыԥшышьа аформақәа, насгьы уи амш ҷыдала атәылақәа жәпакы рҿы азгәаҭара хыҵхырҭақәас иамоу аҭоурых уҳәа. Ашкол аҿаԥхьа имҩаԥгаз ацәаҳәаҿы иалацәажәон. Ахәбатәи ашкол арҵаҩцәа изныкымкәа иазгәарҭеит ихаданы ишырыԥхьаӡо ахәыҷы иааӡараан ихдырра аизырҳара. Аҵаҩцәа ракәзар, ирҳәоит ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара зырԥшӡо инапы злаку аусқәа шракәу. Агәыҳалалра иара иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, ауаа рыԥсҭазаараҿы даараӡа акраҵанакуеит, ауаҩы шаҟа игәыҳалалу аҟара убриаҟара изыхынҳәуеит, шаҟа абзиара ҟаиҵо убриаҟара изыхынҳәуеит, насгьы убри алоуп сара излеилыскаауа ажәа гәыҳалалра. Уажәазы ашкол аҿы иҵегь крызҵазкуа уск рнапы алакуп. Иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы агәыҳалалра амш азгәаҭара анеизыргоз аԥара афонд «Ашанахь» ирышьҭуазҭгьы, сынтәа ирыӡбеит ичмазаҩу ашкол хәыҷқәа хәҩык ацхыраара рыҭара иазыркырц. иаԥсахырц. Аиҵбыратә роума, аиҳабыратә классқәа роума, дус илшоз алеиҵон ари аус. Бесима Бебиа ацхыраара зҭаху рацәаҩуп ҳәа абас аҳәара аныҟалҵа, дара ахәыҷқәа рхаҭа ирҳәеит, ҳа мацара ҳакәымкәа. Дара ианырҳәа, ҳаргьы ирыцаҳҳәеит. Нас абри аԥарагьы еизаҳго афонд «Ашана» акәымкәа, иара абри ҳара ҳхәыҷқәа ҳрыцхраар ҳҭахуп излауала, избанзар хәҩык ахәыҷқәа абыржәы ргәабзиара хәыҷык иҽеим, анцәа иҳәозар, хар рымамкәа иаароуп шьҭа, аха ацхыраара рҭахуп. Асабшахәгьы мҩаԥаҳгеит ашкол аҩныҵҟа, нас ара араион аҿы ҩыџьара апамиатникқәа ыҟами иҭахаз аҷкәынцәа ирызкны, уахьгьы ҩ-класск цеит, ажәбатәи Б, аабатәи В. Уагьы ҳалшо ала еилырганы, ицырцырцыруа иҟаҵаны абас ҳааит. Арагьы араион аҿы ҳнаҵааҵааит, нас абыргцәа рымацара инхо хәыҷык ацхыраара зҭаху ӡәыр дыҟоума ҳәа. Усгьы ҩыџьара аҭаацәа ҳаԥшааит, хәыҷык ацхыраара зҭахыз, уахьгьы имҳәаӡакәа ашьшьыҳәа иҳалшоз ҳашьҭит, гәыкала иҟаҳҵеит, кыр ҳрыхәозар ҳәа. Шаҟа ԥара изгахо, еилкаахоит хымш рышьҭахь, усҟаноуп аизгара анаанкылахо, ианыԥхьаӡахо. Ахәыҷқәа гәыӷуеит ичмазаҩу рҩызцәа лассы ршьапы иқәгылоуп ҳәа, ашкол ахь ихынҳәып ҳәа. Убри аамҭазы изгәарҭоит зегьы ирыцку агәабзиареи агәыҳалалреи шракәу. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Боструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Шьаҿацыԥхьаӡа ақьиара. Абас хыс измаз агәыҳалалратә акциа мҩаԥган ахәыҷбаҳча «Гәында» аҟны. Уи еиднакылеит ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа, ахәыҷқәа, урҭ рҭаацәа. Иара уи анаҩсгьы агәыԥқәа рҿы ааӡаҩцәа имҩаԥыргеит ақьиара закәу, уи шаарԥштәу атәы зҳәо аурокқәа. Игылоуп иара убас акәалаԥ ақьиара иазкны, нас аҭаацәа ирылшо амаҭәа, ахәмаргақәа, ашьаҵа, дасу илшоз рыман иааит, иахьа ижәбоит абраҵәҟьа, нас ахәылбыҽха аҭаацәаратә комитет аиҳабы днацны ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа инаргоит ашана. Убри инамаданы иара убас ахәыҷбаҳчаҿы агәыԥқәа зегьы рҿы ааӡаҩцәа мҩаԥыргоит аиҿцәажәара ақьиара иазку. Абри амш ахәыҷқәа идҳардыруеит, шьаҿацыԥхьаӡа ақьиара иҟарҵо раԥхьаҟа даргьы ишрыхәо, ақьиара иаанаго аҵакы деилдыркаауеит. Иахьа убри гәыкала зегьы азнеит, аҭаацәагьы, ахәыҷбаҳча аусзуҩцәагьы. Сгәы иаанагоит, ари нахысгьы абарҭ рҩызцәа акциақәа рынагӡалатәуп ҳәа, избан акәзар, ахәыҷқәа уи даара иазнархәыцуеит, раԥхьаҟагьы ирыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵара 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, уахынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леира алшоит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.